75 yıl, ebette, o bir adamı ömüri. No, biz oña baqmayıp, biz hep küreşmek kerekmiz. Biz bir vaqıt unutmayıq, şto serbest yaşayış er vaqıt insannı yaraştıra. Pek aqıllı olmaq kerekmiz. O, bizni qorlağan milletlerden aqıllı olmaq kerekmiz. Bizler oqumaq kerekmiz. Eñ başı öz tilimizni, ana tilimizni coymamaq kerekmiz. Unutmayıq, halqımızı sürgün etkende, halqımız açlıqtan yolda nece meftalar kefenliksiz bıraqıldı. Sürgünlik olan yere varında nece halqımız qorantalarnen canlarını teslim ettiler, qorantalarnen. Baş yazını köz körer, halqımızda böyle laflar. Başımıza çoq belâlar keldi, o belânıñ dibinden çıqmaq çoq qolay yolun köstere Rabbimiz. O qolay yolu bu ki, taqdirnen razı olmaq, baş yazınen razı olmaq, dinsizliknen razı olmamaq. Biz Vetandan sürgün olğanımızğa endi 75 yıl toldı, yetmiş altıncı yıl keteyatir, ketecek. Men Vetan dep bütün ömür Vetan içün küreştik ve Vetan içün yaşadıq. Ümüt etemiz, şto biz Vetanımıznıñ saibi ola bilerik dep, bu malgeçe ümüt ete edik. Şimdi ise bizni zapt, kene de zapt ettiler, Vetanımızdan uzaqlaşamız. Yarı halqın kene de Vetandan basıp çıqaralar, zorğun etip türmelerge qapatalar. Meni bütün halq, halqara adamlarğa ve bütün halqlarğa ricam bar, yardım etiñiz qırımtatarlarına Vetanıñ saibi olmağa ve bizim avtonomnıy respublikamız özümizniñki olsun dep ümüt etemiz ve saibi olıp yaşamağa isteymiz. Evden sürgün etip çıqarğanda qartan-qarbabalarımız Quran azmişannı köksüne basıp, Bir şey almasalar evden de, Qurannı aldılar. Çünki din, bizim halq dinden bir zaman dinni yasaq etmedi. Dinimiznen keldik mında, sürgünlikke. Dinimiznen bugün yaşayıq, dinimiznen de bu dünyanı terk etecemiz. Halqımızğa Çoq sabır, uzun milliy ömüri dileyim ve kene dünya üstünde Qırım tatarı olaraq, qırımlı olaraq halqımız ebediy yaşasın. On sekizinci mayıs bizim matem künümiz. 1944 senesi şu künü Halqımızğa qarşı yapılğan cinayetni unutmayıq. Er kezni sürgün etip, yaş, qart, qadın, erkek, bala demeden yarı insanlarımıznı ğayıp ettiler. Yıllar devamında devam etken milliy areketimizniñ neticesinde halqımıznıñ Bayağı bir qısımı Qırımğa qaytıp yerleşti. Sayğılı vetandaşlar, beraberlikte bir-birimizge qol tutıp, yardımcı olıp, bu ağır künlerni keçireyik de, inşalla, yaqın zamanda qırımtatar halqınıñ bayramını qarşılamağa qısmet eter. Bütün başından halqnıñ keçkenin Hastalıqlar, ölümlikler, er bir şey bütün halqımıznıñ illâ er bir qorandasında bar. Onıñ içün men Emir Alla başıñız sağ olsun deyim, birinciden. Ekinciden, sayğılı, ürmetli vetandaşlar, qartlar endi Qırımdan sürgen olğan qartlar eksile. Onıñ içün men yaşlarğa çoqsu muracaat etem. Yaşlar, qartlarğa yardım etiñ. Biz birlik olmaq kerekmiz, biz añlap yanaşmaq kerekmiz. Bizge şimdi halqnı qorçalamaq kerek. Bizge er bir adam, halqımızda er bir yigitimiz altın parçası. O bizim kelecegimiz. Biz ne qadar çoqça olsaq, ne qadar birlik olsaq, bir-birimizni añlasaq, qısmet olsa, Er bir şey yerine kelir. Devletçiligimizni qurarıq. Men milletke isteyim sabır tilemege. Sabır ile biz çoq şeyni yenerik. Çünki köresiz, şimdi bütün etrafta halqara teşkilâtlar bizim meselenen oğraşa, inşalla, soñu hayır olıp çıqar. Men içün bu künü, men onı pek sevem, çünki on sekiz mayısta biz epimiz toplaşamız. Men hatırlayım, ana 99 senesi men Armânsk şeerinden Aqmescitke kolonnanıñ rehberi edim. Halqımız o vaqıt daa ziyade ğururlanıp, daa ziyade netip, talaplarını devletniñ ögüne qoyıp, öz talaplarını qoyıp, onı çezmege tırışaydıq böyle merasimler ile. İ çoq şeylerni biz 18 mayısnen bağlap, onı çezmege tırışaydıq, i öyle de ola edi. İnşallah, biz bu künni unutmamaq kerekmiz. Menim aziz toprağımnıñ bir avuç toprağın közümizge silip, Bizler ant etken edik. Şahsen özümniñ antımnı, Ah, Vetanım, doğğan da yerim, dilegim sensiñ, bağırıñda teslim etilsin soñki nefesim, dep bizler ant etedik. Birincide halqıma vasiyet eteyim, halqımıznı saqlap qaldırmaq kerekmiz. Yaşlarımıznı saqlap qaldırmaq kerekmiz. O yaşlar içün bizler küreş alıp bardıq. Bu sürgünlik bizim halqımıznıñ başına neler ketirmedi. Yarı milletimiz açlıqtan, hastalıqtan ölüp kittiler. Biz o vaqıttaki balalar közüm ögümizde tura. O zemlânkalarda, o nemelerde ölüp qalğan adamların kömülmeyip, şakallar aşağan cesetlerin, o şeyler epimizin yüregimize ebediy qaldı. Milletimiz bu cinayetnen bir daqqa hayli olmayıp, er vaqıt areket etmeye tırışırdı. Ana, bugünki künde, men tüşüngenime köre, bizim birinci olğan vazifemiz, bir, biz öz-özümizin bir vaqıt coymaq kerekmeymiz. Biz millet olaraq qalmaq istesek, devletçilik körmege istesek, milletimizin, tilimizin, dinimizin qolumızda ne bar, nasıl usullar bar, nasıl qanunlar bar, episinen em etip, o şeylerden faydalanmaq kerekmiz. Biz bir vaqıt yoq olmadıq, em yoq olmamız. Amma buğa bizim areketimiz, qolumızdan ne kele, nasıl usullarnen, er kün arekette olmaq kerekmiz. E Alla bizge bu niyetlerimizge özü yardımcı olsun.